Ҫӗрулмие республикӑра 5000 ытла гектар ҫинчен кӑларнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 80 ытла проценчӗ. Хальлӗхе 136 000 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ. 8 районта ӗҫ вӗҫленнӗ. Красноармейски районӗнче Таябинка пӗрлешӳ те ҫӗрулмипе ӗҫлет. Унти лару-тӑрупа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫӗрулмин юлашки гектарӗсем ҫинче комбайн-трактор сасси татӑлмасть. Таябинка агрофирма ӗҫченӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса пӗтереҫҫӗ. Ҫимӗҫе ку хуҫалӑхра 350 гектар ҫинче лартнӑ. Ҫӗнӗ йышши техника пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Вӗсенчен пӗр хурҫӑ утне хуҫалӑхра 10 ҫул ытла тӑрӑшакан Олег Васильев пӑхса тӑрать. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫеҫ пулчӗ, пӗр икӗ гектар ҫак ҫӗрулмине пӗр халь кӑларса пӗтерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Техника подводить тумалла мар. Ҫанталӑкки тоже пире пулӑшса пычӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та кӑмӑллӑ пулнине пытармарӗ. Ҫӗнӗ кура вознагражденисем ҫуксисем йӗркеллӗ веҫех ҫитеҫҫӗ. Премиянисем параҫ. Авланнӑ ачасем пур. Тӑват ача. О, тӑват ача? О, молодец. Механизатор пултарулӑхне хакласа Михаил Васильевич хӑй аллинчи сехете хывса пачӗ. Хуҫалӑхра гала сорта ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна палӑртнӑ лаптӑкӑн 90 проценчӗ ҫинче лартнӑ. Ахальтен мар. Тухӑҫӗпе вӑл кӑҫал питӗ савӑнтарать. Пӗр тымартан 15-20 ҫӗрулми тухса пырать. Куҫӗсем виҫ тултаҫҫӗ. Шӑкӑр, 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 токки ҫиҫӗпе шакӑлтаттаран. Ытлашши нимпе те тумалла мар. Пухса илнӗ ҫимӗҫе упрама хуҫалӑхра ятарлӑ вырӑн пур. 7000 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пӳлмене кӗнӗ ӗнтӗ. Нумай пулмасть ҫӗрулмие хӗл каҫармалли ҫӗнӗ вырӑн туса пӗтернӗ. Ҫакна патшалӑх субсидийӗпе усӑ курса хута янине палӑртать Таябинка агрофирмӑн ертӳҫи Алексей Попов. Михаил Васильевич ҫакнашкал пӳлмесем кирлине, кӑҫал тухӑҫ лайӑххине палӑртрӗ. Пӗр гектартан тухакан тухӑҫне илес пулсассӑн, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, кашни гектартан ҫӗрулми тухӑҫӗ 100 центнере яхӑн ытларах. Вӑл савӑнтарать. Пирӗн халь ҫӗрулми лаптӑкӗсем юлчӗҫ Комсомольски районӗнче, Елчӗк районӗнче, Патӑрьел районӗнче, ҫавнашкалах Вӑрнар районӗнче. Ытти районсен калӑпӑшсем, ҫӗрулми калӑпӑшсем нумай мар. Ҫавна майӑн эп сӗнесшӗн, хакӗ кӑҫал чакрӗ пулсассӑн та, кам ҫӗрулми ҫитӗнтерет, кам ҫӗрулмипе лайӑх ӗҫлет, кам селекципе семенапа лайӑх ӗҫлет, вӗсем яланах таса тупӑш ӗҫлесе илеҫҫӗ. Хуҫалӑхра 2000 ытла гектар ҫинче кӗрхисене акнӑ. Республика ертӳҫи вӗсен тӑрӑмӗпе те паллашрӗ. Кӑҫал кӗрхи культурӑсене акнӑ вӑхӑтра нӳрӗк сахалтарах пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ҫумӑрсем ҫунӑ майӗн кӗрхи культурӑсем аталанса илнӗ тесе каласшӑн. Вот уя кӗрсе тухрӑмӑр, тымарсене пӑхрӑмӑр. Тепӗр эрнинче кӑштах ӑшӑтать ҫанталӑк. Ҫавна майӗн шанса тӑратпӑр, кӗрхи культурӑсем аталанса илсе хӗле валли ҫирӗпленсе юлаҫҫӗ тесе. Кӑҫалхи пек кӗрхи культурӑсене 2020 ҫулта ҫураки вӑхӑтӗнче тепӗр хут акса тӑкак тумалла пулмасть пуль тесе шутлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.